วัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. สวัสดีครับ and good morning. Today we are going to do the subject MPA101. Okay. And I'd given you a homework to do, remember? Yes, มีการบ้าน yesterday, exercise 1 and exercise 2. Okay, exercise 2, you got to choose the best answer, okay? Choose the best answer. Okay, say, Mrs. Harris watched a man climbing through the window and then she called the police. So Mrs. Han เห็น someone ปีนหน้าต่างแล้วก็ she เรียกตำรวจ The noise from the next door prevented me from sleeping เสียงดัง from ไกลๆบ้าน so นอนไม่หลับ Number 3 we waited for the taxi to come before saying goodbye so taxi มาแล้วก็ goodbye แล้วก็ไปแล้ว The hijacker closed the door and signaled to the pilot to take off hijacker คืออะไร hijacker means คนที่ขโมยไม่ใช่ขโมยนะ but like he goes ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็น go into the เครื่องบิน and have a gun and บอกว่าโอเคนักบินไปอินเดียเลยปกติอยู่ต้องไปดูไบโอเค no go to India or go to Pakistan or go to some other country ไม่ต้องไปที่อยู่ไป and then the เครื่องบินต้องไปเลยนักบินต้องไปเพราะว่าถ้าไม่ไปheยิงOkay, so he's called a hijacker. And they have people who ขโมย the เรือด้วย boat and we like them piratesมีดูหนังpirates of the Caribbean like that so they are pirates hijack ships they ขโมยเรือhijackers they hijack เครื่องบิน kidnappers kidnap เด็กๆแล้วก็โทรพ่อแม่เฮ้ยอยู่อยากได้ลูกไหมเอามาให้1 ล้านบาท like that okay so each one of them มีที่ทำผิด so สมมุติว่าsomeone มีลูกคนรวยใช่ไหม a rich man's daughter they ขโมย the ลูก and then call the father and say you want your son you want your daughter okay give me 1 million baht I give your daughter back to you and then พ่อแม่ต้องหาที่เลยแล้วก็ส่งตังค์อันนี้เรียกว่า kidnappers then the people who ขโมยเรือ they call them pirates like ตอนนี้มีแต่ว่า in the somewhere far away that side in the southern part of the sea there are huge they come with like speed boats boat speed มาก and then they ขโมย everything from there ขโมย the conch from the boat and they กลับไปอีก so now many big ships ที่เรือ big they have also got guns now they have guns because sometimes these hijackers come with like machine guns and then they hijack and they take the ship away and they say okay shut up I'll take everything from you and they เอาไปหมดเลย everything hijackers come they hijackers when they go into the เครื่องบินand then they put the gun to the pilot and like it happened September 9 September 11 you remember in America the plane that went into the Pentagon and went into the World Trade Center จำได้ไหมอันนี้ก็เป็น pirate อันนี้ก็ hijackers and they do anything bad to the plane and then some innocent people die and they ก็ die but they don't care okay John shouted to the man to open the door John เสียงดังเปิดประตูหน่อย like thatก็เปิดประตูแล้วก็เปิด because he maybe have สิ่งของ and เปิดไม่ได้เอง okay now let's go to few little less and fewer few นับได้ like นับได้ I have a few friends มีเพื่อนนิดเดียวเอง I นับได้ 1 2 3 4 5 นับได้อันนี้เรียกว่า few little นับไม่ได้I have a little sugar I have a little fever มีตัวร้อนนิดเดียวเอง I have a little headache มีปวดหัวนี่นับไม่ได้ so ถ้า little less and fewer okay
We often use few and little with nouns. Few and little ใช้กับคำนาม Okay, we also use them as pronouns. Like we say, little is known about the painter's life. Painter เป็น noun. We ไม่รู้จักเป็นชีวิตของ painter. It is a part of the world visited by few people. Few นับได้ Okay. Do you want a chocolate? There is still a few left. มีช็อกโกแลตเอาไหมมีชิ้น2-3 ชิ้นมีเอาไหม The password is known only by a few. Password ของคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตทุกคนไม่รู้เป็นนิดเดียวเองคุณรู้ Do you know anything about car engines? Do you รู้จัก anything about เครื่องรถยนต์ไหม A little ไม่เก่งเลยรู้จักนิดเดียวเอง In speech and informal we use few, little, few and little. Sorry, I haven't finished. I haven't had much time today. So นี่ยังไม่เสร็จไม่มีเวลาถามทุกอย่างเลย Okay. ต่อไป Now, page number 83 83ครับ83 Okay. In more formal academic writing, we generally use few and little. Okay. I know a few words in English. I know a little speech in English.The result take little into account. We should drink less fruit juice. ต้องกินน้ำผลไม้น้อยๆนะ There are few cars on the road today. วันนี้ไม่รถติดเท่าไหร่ Okay, I used to earn less than a pound a week when I first started work. Okay, less than a pound มันน้อยกว่า1 pound ตอนนี้ I okay แล้ว Choose the best answer. Okay, please do exercise 1 ถึง 9 ก่อน83 I give you 2 minutes 2 นาทีนะที่จะให้2 นาที Please do exercise 3 page 83ครับเติม few little less fewer much many มีหลายอย่างOkay, please do ทำ exercise 3 page หน้า83 1 ถึง 9 ก่อน Okay, number 1 take some sweets if you want บอกว่ายืมเอาไปขนมคุกกี้เอาไปได้ there are a few left มีนิดเดียวเองเอาไปเลย take it yourself เอาไปเลย I've tried to help her but there is little I can do I try to ช่วย her but แต่ว่าช่วยเยอะๆไม่ได้ so number 2 D dog okay see that old car over there's only a few left because see that car แบบนั้นเป็น vintage car เป็นเก่ามาก only a few left มีตอนนี้เป็นรถ vintage มันใช้เป็นนิดเดียวเอง because everybody ใช้เป็น like รถ electric รถไฟฟ้ารถแบรนด์ไม่มีใครอยากได้เป็นรถที่โบราณ like Houston and old cars they don't want see that old car over there's only a few now okay the country has had fewer than female politicians since independence so C cat 5 it is thought that the two leaders exchanged only a few words on their first meeting number 5 pen B number 6 Tony hasn't been looking well recently and I am a little worried about him เป็นห่วง
ตัวนี้ไม่สบาย and I ห่วงกับเขา okay number 7 I don't have much money ฉันไม่มีตังค์เยอะ but I'm happy to lend you I'm happy to lend you the little I have ฉันไม่มีตังค์เยอะมากนะแต่ว่าเธออยากได้ตังค์ใช่ไหมโอเค I'll give you the little a and the tax reforms will mean less income for the majority of people and more for a few so number 8 B boy บอกว่า tax reform ภาษีเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมso someone มีความสุขโอเค number 9 okay number 9A the little evidence we have so far suggests that the new treatment will be important to fight against AIDS บอกว่าเป็นตอนนี้เป็นรักษาเกี่ยวกับ AIDS มาแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ 100% มีกำลังจะหาที่เป็น medicine ของโรค AIDS แต่ว่า he's saying ไม่ชัวร์เป็นรักษาได้ 100% ไหมโอเค the little evidence มีนิดเดียวเองมี proof we have so far the medicine มาใหม่ maybe ช่วยได้โรค AIDS number 10 number 10 belongings we had were packed into a small suitcase okay number 10 ก็ได้ the few belongings ก็ได้ a few ก็ได้หมด so A ก็ได้ B ก็ได้The few belongings we had were packed into a small suitcase. A few belongings we had ใช้ได้ A กับ B. Okay. Now verb plus WH clause. WH คืออะไร WH เป็น WH question. We have what, where, when, why, who, how, which. Okay เคยบอกแล้ว to you WH question เราเรียกว่า question word question word เกี่ยวกับ WH question like who when why which what how often how far how long how much how many อันนี้เรียกว่า question words okay some verbs can be followed by a clause beginning with WH words what when where which whether who or why they always seem to be the question of whether the taxes were few now in this example in this one okay then there always seem to be the question of whether the taxes were fairต่อไป the American Revolution was in part caused by what the colonists in America considered the American War of Independence theyอยู่ใน trenches อยู่ในห้อง trench and from there ยิง sniper ต้อง like that so the war was fought in trenches let's consider how we can solve the problem verbs like this include whose choose decide determine discover discuss find out imagine know learn notice understand wonder and plan I can't imagine what he likes about jazz ฉันไม่แน่ใจทำไม he ชอบ jazz okay The butler told her where she could put her clothes. Butler คืออะไรพอบ้านบอกว่าเก็บเสื้อที่ไหนได้บอกไปแล้ว Now choose an appropriate sentence ending choose a word question to connect them. Rose was new to the office and had to keep reminding her okay now okay now please match okay 1 2 3 4 5 with A B C D E Rose was new to the office and I had to keep reminding her who everyone was
โรสเป็นมาใหม่แล้วก็ต้องบอกอันนี้เป็นผู้จัดการนะอันนี้เลขาอันนี้หัวหน้าบัญชีอันนี้หัวหน้าไฟทะเบียนต้องบอกครับbecause she จำไม่ได้เพราะว่ามาใหม่คุณนี้เป็นหัวหน้าไฟทะเบียนนะโอเคอันนี้เป็นอาจารย์ที่นี่นะอันนี้เป็นเลขานะ and then she had to tell her that okay so number 1 goes with B 1ฉับคู่กับ B okay now please do number 2 ถึง 5จับคู่นะ2 ถึง 5 I teach you how you 1 นาที Okay, number 2. I saw Susan leave the building, but I didn't notice. Okay, I saw Susan leave the building, but I didn't notice where she went after that. So number 2 เป็น C บอกว่าฉันเห็นSusan ออกไปตึก but I ไม่รู้จัก she ไปไหนต่อ I don't know เห็น she ออกไปแต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้ number 3 number 3 Number 3 when I saw David alone at the party I wondered I ห็น David มาคนเดียว I wondered why Helen wasn't with him คิดว่า Helen ไม่มากับเขาHelen ไปไหน Helen เป็นเมียของ him เห็นแต่ David Helen ไปไหนทะเลาะกันหรือเปล่า something like that okay to win the prize you had to guess To win the prize, you had to guess E. How many sweets were in the jar? ถ้าอยู่อยากชนะใช่ไหมต้องบอกขนม in a jar มีเท่าไหร่มีดาวนับไม่ได้นะดาวมีดูจาร์มีจาร์ใช่ไหมมีขวดใหญ่ๆแล้วก็อยู่ในมีขนม so อยู่ต้องบอกนี่ขนมมีเท่าไหร่ The teacher explained carefully so that the students understood what they had to do in the test. The teacher อธิบายcarefully so that เด็กๆรู้มีสอบมีอะไรบ้างมี multiple choice มี reading comprehension writing essay ต้องบอกเด็กๆเพราะว่าเด็กๆต้องรู้มีสอบ midterm มีอะไรบ้างเพราะว่าเด็กๆต้องเตรียมตัว okay I know what is in the test okay Okay, please go page number 85หน้า85ครับ Okay, exercise 5 นะ read the sentence อ่าน the ประโยคใช่ไหมแล้วก็ check ประโยคถูกไหมเอาผิด
finish ครับเสร็จยัง Okay number one ครับ Could you tell me where is the station No incorrect Could you tell me where the station is อันนี้ถูก number one เป็น incorrect ไม่ถูกต้อง Could you tell me where the station is Okay number two Besides your skill, the committee will consider how you manage your time. Correct. ถูกต้อง Number three, I remember putting my bag on this desk. Who can tell me where it is? Who can tell me where is it? So, I remember putting my bag on this desk. Who can tell me where it is? Correct. Wrong. Where it is. Incorrect. Number 3, B. Number 4. He explained to me why so many mistakes occurred in the process. Correct. Number 5. How the meal was prepared was told by the chef. How the meal was prepared was told by the chef. Correct. Okay. Number 4. He explained to me why so many mistakes occurred in the process. Correct. Number 5. How the meal was prepared was told by the chef. Correct. A. Okay, now let's go exercise 8 9 10ครับ 8 9 and 108 9 10นักเรียน answer มี answer อยู่ใน essay answer in the reading passage ที่อยู่อ่านไปแล้ว78 79 so the answer อยู่ที่นู่นเลย so you ต้องดู go back เปิดหน้า10กับsorry 78กับ79 answer อยู่ที่นู่นอยู่ใน in the reading passage Okay. Number 8. Which of the following defines taxes? อันไหนเป็น answer tax แปลว่าอะไร so answer เป็น D money that goes to support the
number 8 เป็น D-Doc number 9 income tax is a tax to be paid on B employment money so income tax มีเงินมาจากที่ไหนอันนี้เป็น tax มาจาก B number 10 which of the following was a battle cry at the American independence อันนี้เป็น answer is that C cat no taxation without representation it's in the story นะที่78กับ79อยู่อ่านไปแล้วอยู่ที่นู่นเลยOkay, please go page number 86 86ครับ Okay, now 86 is a เป็น unit บทที่10 unit 10 Free enterprise system Free enterprise คืออะไร that means เป็นเปิดบริษัทได้ไม่มี bureaucracy ไม่ต้องทำกระดาษเยอะมากโอเคใครก็เปิดถ้าอยู่มีเอกสารถูกแล้ว you can เปิดบริษัทได้เลยง่ายๆไม่มี paperwork เยอะๆไม่มี even Thailand you can start a business very easily the government supports you can start a business and you can do a business very easily provided you have all the document มีเอกสารเต็มเลยใช่ไหม you can start a business like yesterday I met a Chinese boy and a very enterprising young boy very young boy I don't know his Chinese name but his English name is Sue S-U-E and he has a idea to start a business a restaurant to sell mala yes and I think he'll do a good job because he's really enterprising and he loves Thailand very much so he told me he has been here for 1 year now and lives in Bangkapi area and studies master degree at this university so very young boy okay and he has the idea to start a very big restaurant he and a Chinese boy two of them they want to start his English is good so he told me that if his papers everything go ready he's filling up the documents making up the papers and wants to start the business as soon as possible and I think he will be able to do it because he is a very determined boy means he has the willpower to do it when you want to do something very important in this world is that you should have a will and you should be able to do it not just sit down and dream I want to do this I want to do that and ไม่เคยได้ this one you have to do it like you want to do it you should do it go for it I know it's a risk to do a business sometimes you're successful your business can go well sometimes you're not successful your business can flunk down but you need to have the determination I want to do it so if you have the ideas the capacity you can start your business in Thailand because it's not very difficult the government of Thailand is very good they allow to start a business provided your documents everything are clear understand so and in Thailand like I've seen you don't have to do too much work okay so much of paperwork not like some other countries you got to bring this paper and that paper here just the required papers and you can start your business and like if you see 7-Eleven 7-Eleven right yes there are so many around the place all around the place and all are really doing well you go to 7-Eleven anytime
There'll be always be a queue of people waiting there. Understand? So, yes, but you should be clear, okay? I know your papers should be very clear, legal. You should go legally, okay? Not that you do something wrong. So in that way, Thailand is quite good. It's very nice. People welcome. And you are allowed to do anything you want. So in this chapter, you will be able to learn what is free enterprise. Free enterprise คืออะไร What is the meaning of free enterprise? What are the 5 important rules of starting a free enterprise? ต้องมี5 step to start a free enterprise. And then you have different words and phrases that you study about free enterprise. Understand? So it's a nice lesson to study, very good, because if someone wants to start a business, you should be able to do it very easily. So number 1 word is abide by. Abide by means follow the rules. The government allows you to do something, but you should be clear. All your documents should be clear. Nothing should be wrong. Everything on the table clear. That you should abide by the rules of the Thai government, of the Ministry of Industries. Everything should be clear. Not that one document is missing, another document is not there. No, you've got to go and consult someone. I want to start a business. What should I do? They'll tell you these are the things you require. And then you start the business without any hassle. Next, have someone say. Have someone say means ask someone for help. Someone who has started this business, ask him how you did it. What are the things you had to follow? And how you became a successful man. Understand? Then, on someone's own. Now, when you start a business, you can be a sole proprietor or you can be a partnership. Sole proprietor means boss kun dio. Partnership means mi hun suan, to help you. There are good and bad about both, which I will talk to you next week. You can start your own business. You are happy because you are the own boss. You can do what you want to do, but whatever it is, okay? We will do this on tomorrow's class, okay, about free enterprise and what to do and how to start it, okay? Okay, my dear students, my time is up. ใกล้ถึงหมดเวลาแล้วนะครับ I'll see you back tomorrow. เจอกัน tomorrow again for this MPA 101. So English for Public Administration. Okay, thank you so much for being with me and good luck. Have a nice day. Get ready for your holidays. สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องของการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้น
นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5